Radio Fiji One, na domo i Viti. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Tomani tiko ena gauna oqo e dua na veivaqaqai ni tabana ni ovisa ena vuku ni kena vakadeitaki na vu ni nona mai leqa e dua na marama ena loma ni dua na sitoa e Lami. Raica na marama oqo na tabana ni bokobuka ni sa sega ni vakilai koya tu ena loma ni sitoa ena gauna e saga tiko kina me bokoca na kama ena sitoa oya. Mani cicivaki na marama oqo ena valenibula e Suva ka qai laki leqa. Ia era vakaraitaka na vakaitikotiko ena yasa ni sitoa ni ra rogoca na kaikaila mai na loma ni sitoa ka sa tekivu me laurai na kubou. Vakabauti ni a tao tu ena loma ni sitoa na marama oya. E sa na vakarau me ra ciqoma na lewe ni vanua vakaitikotiko e Wakanisila e Nasinu na lisi 99 na yabaki. Tukuna na minisita ni veivakavaletaki Premila Kumar ena gauna a veisiko kina ki na itikotiko oqo ena bogi ni tiko na isau ni veivakatorocaketaki tiko oqo ena 4.5 na milioni na dola. E kuria ni sa tekivu na kena droinitaki na ituvatuva me na taurivaki ena vanua oya. Tukuna na minisitiri ni marama, gone kei na vueti ni bula dravudravua ni na raica me na savasava na dikevi ni lawa vakarautaki ena loma ni minisitiri. Oqo ena kena dikevi ka vakadeitaki na lewe ni vanua e dodonu me ra na vukei mai na veiqaravi ni bula raraba. Tukuna na minisita Mereseini Vuniwaqa ni oqo ena kena vakadeitaki na vanua donu e gole tiko kina na veivuke. Sa mani dikeva tale ga kina na minisitiri na veikisi taucoko sara e ratou vukea ena kena laurai me solia na veivuke vei ira era gadreva dina. Soli kina minisitiri e 159 na milioni na dola mai na ituvatuva ilavo ni matanitu ena yabaki oqo. Ki na qito, e namaki me sa na tekivu volitaki ena siga ni mataka na tikite ni Skipper Cup. E raica na matabose ni FRU ni vuqa era gadreva me ra sarava na imatai ni qito oqo ena nodrau sota na timi ni Nadroga kei Suva. Ia e sa tiko na ituvatuva ena kena tawani ga e 50 na pasede ni vale ni sarasara. E laurai ni ra sa gole tiko yani na dau ni veitokoni ki na valenivolavola ni FRU ena kena tarogi na tikite. Ia ena vakayacori tiko na nodrau sota na timi ni Nadroga kei na timi ni Suva ena rarama i Lawaqa ena veimama ni 3 ena yakavi ni Vakarauwai oqo, ka rawa mo na sarava ena FBC Sports. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula! Na yacaqu o Noa, i Lautoka, dau taleitaka na Bula FM, baleta ni naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.